Karbi Anglong Deputy Commissioner mate Returning Officer pen birta amei kepha. Tirkam Langmet PMGSY atovar kaselam asai ke-oi ajok rat atum khangdun chek. KLNLF Ruptalin Karcho mesen pen ingsamjin pen pachun. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Junari Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. cVIGIL apps along kilik aron karkan abirta kepachiniji aphan Deputy Commissioner pen There niphai 23 arni Deputy Commissioner saihem along birta amei phasi Lok Sabha kilik chesik chedang aputhak pherangke aphan than pachini. Jangmi 18 arni kedoji Diphu Lok Sabha kilik aphan non hejong polling asaiphu chokomar aphan EVM, VVPAT lapen kilik aron ason amung aputhak si kepipon tanglo. এই দুটাৰ পাৰ্থক্য এইটোৱে, এননিমাছলি কৰিলে আমি তেখেতক ট্ৰেক কৰিব নোৱাৰিম, তেখেতৰ নামটো আমাৰ DCC ডেছবৰ্ডত নাহিব আৰু তেখেতে ষ্টেটাছটো গম পাই নাথাকিব। আৰু যদি হেৰি কৰি কৰে। Kilik along kacherap kacheto abangphu bangphi atum aphan There niphai 25 arni puthot si kepithuji. Deputy Commissioner mate Returning Officer Mukul Kumar Saikia pen pherangke aphan lasonsi kilik kachethik kachedang alam than pachini. Alangli cVIGIL apps along kilik aron karkan abirta karjulong pen kepachini phitji aphan birta amei along pherangke hamphang aphan than pachini. Kilik kelang chariji aphan observer, general observer lapen police observer atum ta Diphu nangle-etlo puta Deputy Commissioner pen pherangke aphan than pachinithu. Will commence on 3rd of April. Socheng constituency keparlo Hamren arongsopi arlo Tirkim arong lapen Langmet kacheleng PMGSY atovar contractor Komorgiri pen keklempon There niphai 22 arni pen black topping asai pangchengponlo. Sai keklem kecheng arni pen amat black topping asai keklem akele asai ke-oithu ong ajok adunghet kedo Tirkim arong arat thurpaksi sai keklem khangdun chek abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Pherangke pen adim along an paledunsi ahok alam kelongji aphan patini damlo. Pherangke pen kelongdam ateng ke black topping keklem kechengsi arni bitumen pen arlong kepangvoi mate mixing a-machine avedet ajok hem kekim-i cement asangti kepangvoi a-machine pensi kaselam-i. Me pen kepaso kalidet ajok roller kepakoi alingsi bitumen pen sangti arlong aplang chethardun-etlo. Anparta aklong arkok pamemedet pen longle aduk athaksi black topping kaselam ajok eri penta tharle unthailo. Lapuson asai ke-oi keklem pen muti ave abang methumu pura rat atum pen pangtonkoklo. Jongsi tovar kaselam aron ateng pen klemkle pulote klemlongle pusi rong arat atum aning kipung alamthe chepaklang. Lahelo, netum rong rup keduk kelak arat ke, itum tovar si kenangji, lasi sorkar ni padu ya theke, lasi sorkar kechok ke ave. Sorkar dunga bang mesen nang pulo tovar bang mesen nangpilo, lapen kechok ke bang contractor si chokchelo. Contractor bang ke netum rong sarpanch sin mane nangthukai, mane nangthukilo. Contractor amen kopulo? Contractor mane Komor Giri puni puni. Laso tovar ke kodak pen kodak lo cheleng ke? Dak Tirkim to Langmet pen to Borpu. Longtar, Borpu. Borpu lo. Pen Komor Giri ladak keklem ati ding holo se tovar setame Komor Giri pini ani bang ke netum public atum thekdun longle pina. Ladak long nang la sub contract kepidun an si pahelat. Sub contract mama lo laso along klemdun ya? Sub contract endun ke la department hiya namun dibo netum mathadun ateng pulote. La Bordoloi atum ason. Non laso. Bordoloi lapen la Rasi Hanse. Oh, la kede PWD along sakurial atum masi sub contract ta ke-en thu lapu ma. Lason la. Lasi latum si sub contract hala hala. Survey bonai ta dak ta bonai pamen pu netum rong sor an kipu ta kre gari pachingkoi humpli lo. Dak an ta. Jo lapu-an amu vangve la contractor atum, pen la sub contractor atum ta. Jo la lason thot amu ke vangve si lasi set tovar ta. Netum ke lake chelangdun ta biari. Bonai ta chokchedetlo. Lake le te reject lake. Tovar ta klem nang ke, netum rong sor ke langdun kriji. Lapen kahin lo pote pachiphurdang labi. Lapen laso tovar la pine carpeting pi apot ke chevar thaini. Chevar thaini. Chevar netum ke lake contractor mane, netum ke mane bon troi ni lake. Public atum si bon lake. Rong arat puthot birta kepachinthu ateng ke PWD asaikhi banghini atumsi bangso tovar kaselamji aphan sub contract ke-endun alam klang. Lasi tovar kaselam kelangdun nangji atumsi contract asai klemthurong pulote komatsi sai kelangdun alang ma puta adunghet arong arat atum pen ningje. তো মানে আমাৰ ধৰক আজি ষ্টাৰ্ট দিছিলোঁ। আজি দিছোঁ, মানে এতিয়া মানে আমাৰ ইঞ্জিনিয়াৰক মাতিছোঁ। তাৰ পাছত মানে এতিয়া মানে ইঞ্জিনিয়াৰ আহিলে পাছত আকৌ মানে ষ্টাৰ্ট কৰিম আৰু। না, ইঞ্জিনিয়াৰ মানে কোনটো ইঞ্জিনিয়াৰ? ইঞ্জিনিয়াৰ মানে আমাৰ ইঞ্জিনিয়াৰ, এইটো তেলৰ যি বেগাৰ ইঞ্জিনিয়াৰ নাম আছে। কি আছে? নামটো আমি নাজানে। ক'ত পৰা মানে? এইটো মানে ইয়াৰ কলিয়াৰ পৰা আহি, গুৱাহাটীৰ পৰা আজি আহিব। কাম আৰম্ভ কৰা মানে কেলে তেনেকা হৈছে? মানে এতিয়া পইলা ফাৰ্ষ্টত এনেকা হৈছে, এতিয়া মানে আমি এইটো মানে ঠিক হোৱা নাই কাৰণে বন্ধ কৰি দিছোঁ। আপোনাৰ আগত এক্সপিৰিয়েঞ্চ আছে নে নাই? এইবিলাক কাম কৰিছে নে নাই? কৰিছে, বহুত কৰিছে। নাই, পাব্লিকে আপোনালোকে কৰিব দিয়া নাই কাৰণে ষ্টপ কৰিছে নে, নে আপোনাৰ ইচ্ছা মতে আমি কৰিছে? নিজে নিজে ষ্টপ কৰিছোঁ। মানে Karbi Longri North Cultural Hills Liberation Front Ruptalin Karcho mate National Rising Day arni kedamtang Therepo 21 arni pen niphai 22 arni an nini abaha Taralangso pathu aklam along rat amei kepadopon abirta pherangke pen birta nangpale. Kedamtang 1994 aningkan pen Karbi Longri kacheraikomji aphan pura song nangseng pen meiphu P Dili pen song jalin ponsi Karbi akhei akar-i Hemprek kangthim Bharat aron alo along ketok dak atengsi Karbi Longri State nangpinangji pusi India Government aphan pinpur alo piponsi aphong aphong tripartite talk nanghanglo. Bangso kemang chunchete ke monsam pen sitame nangchesong bomji pu pen pini arni an ningkan 25 an Ruptalin nangtalon longlo pusi rat amei along KLNLF asongja atum pen lamthe jai. Karbi akhei akar-i arjudingklui pen kachesong Hemprek kangthim kachesong along ULFA asong atum pen ta nangcherapdunverji puta ex ULFA Himangshu Bora pen rat amei along lamthe jai. Lason thakthaksi ex BLT Welfare Society Karbi Anglong ameiphu Santanu Boro pen sitame ning isivet pen rat akar-i akachesong pangtang pon nangpo, lalote kar-i ason plengvekji. Laso along BLT asong pen sitame nangcherap chetodunverji puta lamthe jai. Adap apor song ameiphu P Dili pen lama kepangjar pon along chunbang Thong Teron cherapdun pen S Timung pen karlitang atum aphan chikimo amilur kekai along japponsi rat ameipi along alohi sarpo atum pen Hemprek kangthim the self rule pu alo kimo sitame ingpuponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Non malomso apor aphan birta amung tonpon ik sinang. Second All Karbi Anglong Volleyball Championship 2019 starting from 27th to 29th of March at Diphu Club, Karbi Anglong. Organized by Karbi Youth Organization. Come and own the title. Champion trophy with prize money 20,000, runners-up trophy with prize money 10,000, best player trophy with prize money 3,000. Register now. For more information, please contact at the number given on screen. Non apirbi kemang karjong aka. Kopi akopai pirthe kevang. Longle la ne sengve kangsam. Matha damlote ne kayala. Oni achethe la ansi chelo jine. Vang-iknon, vangpetnon. KLNLF risim ke-ot asong ingdeng 25 Ruptalin asengkan katalon mate Silver Jubilee Celebration along Karbi Anglong Sankura arat do-an ta chetongdun pen aliracham kipidunji aphan song akongchunbang Thong Teron ahin pen chodingri pon. Katalonji adim lake Taralangso Karbi People's Hall lapen katalonji arni lake There niphai 21 pen 2 arni. Atur Kimi Academy, Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy, Diphu, Rukasan, Amolapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Uff, pini siksak labo ne laso chu pen cherap le kacherap. Pi apotlo nang hina chusir ham damle ingni su. Pini siksak labo ne laso chu pen cherap le kacherap, chingsok ta un-elo. Nang chuchot bo. Chepakeng detlo mati. Tangka alam lo ti oi chepakeng chita. Madhari, non along Tar Beauty Parlour along discount pibom ke. Kalang ma, konat lo lake? Diphu AT arlo, Iron Bridge adung, rongsopi along kechengsi sopinso lapen so-arlo atum kapamat adim lo. Kalang ma? Kalang lo, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kapamat adim. Claret Beauty Unisex Parlour. Nanglitum ladak hair straightening 40% off along hair spa akejoi pen longpon ikji. Facial 50% off, haircut 50% off, pedicure and manicure 50% off, hair color 25% off, hair curls 30% off, hair smoothing 40% off, heihui longpon ikji. Claret Beauty Unisex Parlour, near Central Bank ATM, Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road. Claret Beauty Parlour. Lasi nanglitum ta padar pin pen nanghumri iknon. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo aphi puthot birta along vangthu iklo. Diphu rongsopi riso ejang atum chelangsi There niphai 23 arni Taralangso jutang akram along kapangthir asai keklemdam abirta pherangke pen birta nangpale. Taralangso jutang aklam along Karbi Riso Nimso Rong Aje jutdet pen oi kimi atum kapangthir dam chimit mepin. There niphai 23 arni anta ongdung ove kimi atum chelangsi kapangthir nangji adim an kapangthir dam asai kedeng. Laso kapangthir ajaimek along jasemet pen ove kimi mate rat sai klembang Sabin Rongpipi pen jalin ponsi ongdung ove kimi atum chetongdun. Lapen non kevangji arni sitame kapangthir dam thuji along ove kimi atum ansose kachetongdun thuji aphan choningri pon. Den arong Langteng Teron arong pen Thoiso Timung arong adak kedo adolong pini arni anta ave kiruithu asai keklem ponpedet ajok rat atum kacheleng aphan thedung akesung chetong nang abirta Therepo 23 arni pherangke Rostom Tokbi pen birta nangpale. Den arong kaparlo Langdeng Teron arong pen Thoiso Timung arong arat atum dolong kaheno dak ajok kacheleng aphan thedung kesung kachetong nangrinti. Labangso adolong komantu ne penta ingchin aplak don roiroi pensi rat atum kedam kevang nang pusi rong arat atum pen pachini. Anparta non labangso adolong anujok anta kethu-et ajok phere meme anpinlo. Mentu ne arni ke kiru raiji angring thetanlo puta rat atum pen pachini. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon kethe keding atum prapjin pen mesen adolong nangpi nangji puta dolong kememe ajok kacheleng aphan kesung kachetong nang rat atum pen kachiningri pado. Karbi Prime Time abangke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.